nor tinor tam ni bagai khatong khaja ka tini tong thok lak jak bagara ni bagai chungchuni obo klayo ro bang soksa ni klayo tong thong ra cha bo phat ni tong ka mat ni bagai ra dam mo tha hamda ga chung tong no soka hamda ga chung nora amo ba ja ka tini oro nor tong thok lak ja obo bo kami wo omo dung tare kami wo hingke nor tabsu jorte kun kebek mung rok kara bung kha kuno jotono tong thok lak ei mosalai tong ayo ni nor ni sini mung ni mung presiden nang beri botol ninggoi tong thok lajak sini habu bagra no sing jono ha genangai oh hayung genangai jotono bubagra no sing hamjago tam ni bagai hamjak ga sini bubagra elai sono sini bagai kaham ha genang maya genang bosno man kai sokjai sini bagai jotono bos hawo tai bini bade tai ke khana tai to khana ki guri asu gorati thaiya jiben thaka koiti ko tai ono joto pati khajong bo bini sara ke bo bini bagai kaham sara ke bo bini bagai sara bini sara ke bo tai sino kaham sanai guri ko mane sino kobongnai guri ko aboni bagai singona belekna hamjagai boi singo jagawo sini motha pasman bagai singtong khogai bijai misil khaiga dini sini buma bodol acha tipra motha paikha 24 ta sit bai edisho hapang khana thangi tong borok je 24 ta sit bai hapang khaman bising tei tabse jorte tipra saroni bagai tama ham krai khanya nang bose jorte nin puju tong je tipra san bagai ham krai khanya nai ham krai khanya ni ro sing to tabo tamni sanai ko ba sing pas khai rekha abo tabo khainanai borok se khainanai singno tabo tamo khanyai tamo songnai sing to kaisa jono sadaron borok bona hamjagai sembut khai roi pas khai rekha aboni bisingo sing hatai sho saimanai tamo khanyai e am hai sing tabo ke sini bubagra o ha thakani sini bubagra ama bangwai takhana bobo singno tal phunugai singno phiong nai sing bona hamjaga hai gem no phana hamjaga ko bo bona hamjagai sing tabo sakjora tai sing dibra motha pas khai rekha jo to dundrai para nei sadi jo to jaga bona ke ba hamjaya grai jo to bona support tonga sing bona belani hamjagai tonga hingke tabok tai khak tai baba se dige hingke sang sai mani tongo je BJP sana election no ko sai tongmani je borok edisho hapang khai thangka hingke rok edisho hapang tabok sini edisino amto subai khibenai ba onek kisu sini boroni bagai khodi khaini sai tongmani nanga borno tam sana mu sungje borok ke kaisa amo tai kaisa khamani borok abo muya bukur khaijo sijon jorawo muya paisa kang ke tamunai muya bukur khibi wai mare aba khibi nai amo borok khamna bo kaisa ungia khadabo buba garo sama hai dina phan borok sai mane khana diliwo thangai buba garo sama hai ta khana borok jongni o doctor manik sahab sai mane yako asak কথা খাইয়ে নক পাও जों যতন শরণার্থী দङ ডক্টর মানিক সাহা বকাইসা মুখ্যমন্ত্রী ইনি কাকে বতামনি বাগে ছিল নাই ফিয়াঙ্গা সিনি বুবাগরা দিতে হবে বাই বিনি ডাক্তার দাই সিনি নন নাই ফিয়ে সो সরকারই নক রিমা দङ वादै गलाये उठा गलाना दङ जों शरणार्थी दङ सिनि बुबागरानि दाय बुंबाय जों तासा जरादै जों न di tahui tongkhano जों दा बुबागरा काहामके दाय बुंबाय जों ताखनो जों नक सापरा बासै रुबै वानि फान सरामै जों पाहार दंनाय जों मान जों आसुखानो ताखनो जों दं दंगाव डॉक्टर मानिक साहा ब मुख्यमंत्री बताम खैबेया बताम साबाया आजो जों नक वादै कथा नाय नगरबासै बांगुनि फाय दङ बखुन सिदा जाया बखायबो नायफैया बिनि मुखान बखुया जों जन साधारण हामजागै सिनि अयासि कायसा बोसोरके नाम आबो कुन सैमांला tabok se jorte je BJP sarkar bo je doctor manik saha bo sai tongo je edisho hapango borok jodi phaima kangke tiprasano je man tai soktai je nok khuk gari borono so banai hini sai tong bola borok nini bakhak tai akwa borok nang kam sanani musu जों borok bai salta angamo kaisa tabo ogisan ma kana na kani जोंने एलेन जोंने एलेन खाया
Sengah bodoh ipatnya, apa nih borok gunung musak kaya, apa nih bagai dukun nagai, sini buka gerak, sini hak buka gerak, terus kancang di, sehingga tuh hukum barat di perasa, kancang di, buka gerak sampai kancang, kaya, terus kancang di kancang kah, oh di sorgar kaya, oh dokter manis apa buka menteri zaka, sungai etil sungai naik sini dia, sini hak buka gerak, sini noga kaya, sini parau kaya, bos sungai ini dia. नों हिंखा ताबसे जरतै कोनो तिब्रामो थैजे थाने 5 बोसोर उपरे एदिसे हाबांगो सरकार खायथांगा ताबसे जरतै नर कोनो मुंसातक तिरामाखा Banyak orang, sementara pada banyak